Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa bilog na Pilipinas. 16 minutos po. Makalihis po ang alas 10 nin pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, hi, hello, good morning. Hi, Diyos maghay na pagkaaga Bicolandia.
Josh Marahay na pagkamorning Pilipinas. Kumusta po tabi? Alat ka ha? Tagal mo ko ng ano ta? Adjust ko lang ha. Alright, okay na? Okay na sa alright? Di ba sinon baga mga tugang pag-arog kayo niya, kapag ika na solo kang nagkaprograma, wala kang technician, ika pa ang gabos-gabos. Yeah, pasensya na. Kay po hantang i-monitor kung magayon ang bugata dyan sa luwas. Tabaka at yan kay yan. Pwede ang budabilta digde. Dahil mampalan kita na sa sabutan. Yeah. Wala naman yung mga tugang, aldaw po kita ngunyan ng Tuesday, maulan-ulan po. Maulan-ulan na pagkaldaw po tabi ng Tuesday. Dala po tabi ni Typhoon Christine. Iyo po mga tugang ang rason kung nata po, ito po kita ngunyan ng malaot po ang panahon. Talagang masabaw po tabi ang katuyang pagkaldaw. And sigon mga tugang sa pag-asa, ini po mga tugang, madurar, sundo po mga tugang sa Biyernes. Mamamatian ta po tabi. Mamamatian ta po mga tugang. Ini po tabi na raot po ng panahon dito po tabi sa satuyang probinsya. Ang probinsya po tabi kan Albay. And sa mga pagtaraid yato ng mga probinsya mga tugang, siring man po kini ang mamamatian po mga tugang sundo Biyernes po yan. At yan, makikipag-connect kita mga tugang sa mga lain-lain na opisina, mga government offices, lalo na mga tugang sa, lalo po mga tugang sa mga otoridad. Maisihan ta mga tugang, ang sa indaman po tabi na preparasyon, ang sa indaman mga tugang na mga kahandaan, dito po mga tugang sa Typhoon Christine na namamatian na ni po dito sa tuyang probinsya. For the meantime mga tugang, Diyos manhay na pagkaaga po tabi muna sa gabos. Ini man po tabi ginara yung programang On The Spot mga tugang. Ako man po tabi ginara yung sendong nakakasabay. Ako man po tabi ginara yung sendong kaiba. Dito po sa programang On The Spot. Siyempre mga tugang, sa pangalan po kan Bicolnet TV, siyempre sa pangalan po kan samuyang station manager, Maestro SM Nel Adtuon, alam po na, replyan ko muna ini replyan ko muna ini mga tugang na apod kini, pati so, alat ka ha, replyan ko lang ini madali, sana. Madali siya ng mga tugang hata. Importante yun ini mga tugang na maisihan ta, makuha ta mga tugang an lado po sir. Sa mga manlain-lain na mga opisina ngunyan, lalo na sa Bureau of Fire, Philippine National Police, MDR, mo, tangani na mga tugang maisihan ta kung ano po ang sa indang preparasyon, and siyempre kasabay dyan sa mga pangapudan nila sa tuyong mga kababayan, alat ka, pakuha daw tabi kayo ng number 9 pakikuha daw tabi mo na igwa kitang apudan dyan, si Sajan ang si Sajan ang libre lamang, kuha daw tabi ng number 9 ha. Ayun na sa mga pag-iriba ko digday. Tururo gayon. Ano yun? Kuha daw tabi yan. Surat daw tabi yan ang number na yan. Taapudan ko yan. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa nyo na pagkaaga. Siyempre mga tugang, petsa ano na ba? Kita mo niyan. Ngailing mo na, pati petsa, lingaw ka na. Lingaw ka na po mga tugang. Ano petsa ba? Kita mo niyan. Petsa 22 mga tugang. Nagdadangadan po ang kapiestahan. Diyan po mga tugang sa Legazpi Port. Kundi gari day malulaw sa ibang mga aktibidad.
Dahil mga tugang kay ni po tabi na raot ng panahon na namamatayan po dito sa tuyang palibot o di po tabi sa tuyang runa. Sa supposedly sa aga ko ta na an palit gibuhon mga tugang diyan po sa siyudad ng Legazpi. Ako di panon tayo ni. May raot po mga tugang yung panahon. Okay, good morning and happy birthday mo na sa may mga birthday today. Happy birthday po muna. Happy fiesta po sa mga kapiestahan. Masabaw na asin mauran po tabi na pagka morning sa indaw. At yan nakita kan mga greetings na mo na ali. Good morning kay Ma'am Lynn Brusula Bueno. Diyan po sa may party po kan Ciudad ng Tabaco and also kay Pres Noel Manalo kang Javarians. Good morning tabi Pres Noel. Mabuhay ka po tabi. 091 alat ka ha. Tapunan ta mga tugang an opisina po mga tugang kang Bureau of Fire Protection Bakakay. Tangan inang maisihan taman mga tugang ta as we all know sa po baga mga tugang an Bureau of Fire Protection Bakakay ay ang mga BFP sa mga naka-alerto mga tugang o kada bes mga tugang nagkakaigwa po kita ning raot ng panahon. Makakasabay ta mga tugang si Senior Fire Chief Ray Antiga kan Bakakay Fire Station. May siyan ta mga tugang ano po ang sendang mga preparasyon, ano po mga tugang ang sendaman ng mga pangapudan sa tuyong mga kababayan. Diyan po sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Dito na pagparapahanuyon. Good morning po tabi Chief. Diyan sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Opo, sir. Inot po sir, napa-upload po ako sabi ko makikipag-update po ako, makiki-update lang po ako regarding po sa preparasyon nindo. Ngunyan po na may raot kita ning panahon, taaram ta po baga saro po ang sendong opisina sa mga busy po kada bis nagkakaigwa po ning mga araw po kay ning panahon. Ako sir, nagkaigwa na po kita SCRM mo and pwede na mga preparation na po para take off ng pagkakas. Ako rin po kahapon na kayo Sir Brian Berti, regarding sa nasa status pa po kami, status po kami, naikot po sila kami sa FDR regarding sa status ng mga kikong pinag-evacuate ng pasahero sa mga pagkalan. Fortunately, sa habang sa Aha. Apo. Apo. Sir, ano po, as per record po, sir, ilang pamilya po ba, sir, ang pwede, sir, na ilikas po doon sa Barangay 1? Apo. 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 And also sir, kahaputan lang po, if ever sir, magkaigwa po ng evacuation, sa po so posibleng designated area po na pagdadarahan po dito sa mga maapektuhan po kayo ning. Ayun po sir. So bali po sir, dyan po sa area nyo, dyan po sa bayan ng Bakakay, ilan po sir ang binabantayan nating mga ilog sir, mga darakulang salog po sir? If ever po. Particularly Opo. Aha. Kaya sabi naman ng mga kasama natin, inform naman ang ating leader regarding kung nakalit yung kailangan Ayun. So far nahiling naman po sir na ready po ang sendong mga personahe diyan sa Bureau of Fire
BFA Bakakay po, sir. Ano? And maiba lang ako, sir. Ano? Ako po nagpapasalamat na talaga po na very supportive po kamo and very active po tabian sa indong opisina, sir. Salamat din po sa Opo, sir, kasi nahiling ko po, sir, ano, may mga certain ano po kamo, fire drill. Tama ba, sir? Fire drill ano 'yon? Opo. Sa yan, oo. Opo, sir, ano? Ano po ba ito, sir, na simulation exercise na ito, sir? Ano po ito, sir? Target niyo pa every barangay po ba, sir? ang target namin yung 40th area, although may instruction po ang ating regional director. Kaya na lahat na po ng barangay ay tama natin po lang natin yun nga po, sir. Kasama po programa yan kalong tayo ng simulation dahil na po kasi po sila unang very po Opo, sir. po natin sila. Bago mo kasi lumaki, may pumunang lunag na Opo. sa sunog na nangyayari Opo, kasi nakita Opo, dakulaon po natabang kay talaga ini, sir, paghihiling ko. Dakulaon nakatabangan po talaga ini ng mga pagigibo po ning siring kining programa and aktibidad po. Yung namin po, sir, agad po katabang po dito na sana barangay sa mga programa sa araw kayo na medyo naiinig po na naman ang isip ko kayo para may edad na kasalo sa mga lugar sa mga bahay na lugar. Opo. Pero minuto po sila ba Ayun po. And aside from that, sir, ano, nakikita ko rin, sir, na patuloy pa rin yung inyong pag-inspect po sa mga in-inspection niyo, sir, yung mga, anong tawag dito, yung mga business establishment dyan sa bayan ng Bakakay, sir. Parang meron kayo, sir, ano, sir, parang meron kayong binigyan ng award, tama ba? Tama ba yung ano? Aha. Ayun. Very good, ano? At least pag-cheering po kayan, talagang padagos po na mababawasan po ang fire incident po diyan sa Banwaan po, Tabican, Bakakay. Opo, sir. Siguro, sir, last nakahapon na lang po, ano, as per ano po sa mga nakalipas pong bulan, sir, pero po ang insidente din kasulo po na nairehistro po dyan sa sendong opisina, sir. So far, sir, for this year, nagkakay ko pala ng 8. So very, ano yan, minimal, ano? Opo, sir, very minimal at saka, minimal yung damage. Saka yung parang light material. Ayun. So at least magayon po yan na ano pinay, magayon po ining balita na siling lang po kayan ang naitatala po diyan sa Banwaan ng Bakakay. With that, sir, ano, aram ko po busy po kamo. Unless igwa ka pa po, sir, kay gustong pangapudan po sa tuyong mga kababayan diyan po sa bayan kan Bakakay, go ahead po. Sana po magiringan po kita sa screening situation may tatanggalan din ako kaya ako pero ako po kita magawa sa minimum po ang oras. I will also take this opportunity para i-ano na rin yung number na Bakakay Party kung may mga sasuluhin emergency po, pula lang po ninyo 0931-950-2490.
Ulitin ko po, 0931-950-2490. At yun ang 0945-478-5544. Ulitin ko nga, right? 0945-478-5544. At i-follow niyo rin po yung aming Facebook page, CSCR 5 Fire Station, para po mga fire safety teams at update ng mga ginagawa na yung pagbubuloan ng mga kaya. Ayun, sir. Po, sir. Maraming salamat. Ayun, sir. Thank you so much po sa oras na ipinagtao mo po dito sa kuyang programa. And Salamat din, sir, sa oportunidad. mabuhay po tabi ka mo dyan sa Bakakay Fire Station. Okay, pwede po tayo. Alright, mga tugang, yun po tabi ang sa tuyang pakikipag-connectar po kay Senior Fire Inspector Ray Antiga. Very good man ini si sir. Talagang nahiling ka mga tugang. Poon po kan siya po nag-abot po dyan sa Banwaan kan Bakakay. Siya po naging pamayo. Sa iya man po mga tugang na pinagibo po sa gabos na medyos, tangani po na mapakarahay po sa mga dapat po napakarayon. Siring man kay ito kang inot kay katingawang ko na naman lukod si dating taso amigo taman. Siring man po kay ito mga tugang. Si po. Si Sir Oliver. Madadagitan kita kay ni Sir Oliver. Pero may kung nalilingawan. Sorry na tabi sir. Parehas man po tabi mga tugang sabi ta nga ni. Ansa nga po tabi na pagreparo mga tugang. Tangani po na mas mapakaray po kan Bakakay Fire Station mga tugang. Ansa nga po tabi na pag ano po diyan sa pagtao po ning mga serbisyo sa pangangaipo po mga tugang kan serbisyo po kan mga Bakakayanos diyan po sa Banwaan kan Bakakay. Kaya sana pero ayun naman na ang Office of the Mayor talaga naman na yaon man po ang pagsuporta, but sa masunod na aldaw tatukaron ta mga tugang kami mga until now dahil pa natatawanan ki tutugdukan so Bureau of Fire Protection yung bago po nabi mga tugang na building kasi hindi po tabing opisina bagay na medyo nakakaulang na po sa sendang pag tatrabaho adi kaberi anong ngunyan ang opisina ninda sa dayuton nakakaulang na po sa mga transaction po tabi sa inda sa masunod i-follow up tagira iyan mga tugang na bagay na iyan may kinaaraman po tabi diyan po tabi sa Bakakay Fire Station. At least mga tugang malinaw po na naka-activar na po sinda. Sabi ta na nga ni, gabos po na klase ng saro po mga tugang sa mga nakataltag mga tugang. Kada po may mga siring kining route ng panahon. Sa gabos na emerhensya, saro na po ang mga personalis po kan Bureau of Fire sa mga nagre-responder mga tugang. Minsan nga ni, naiinot pa po ini sa mga ambulansya, naiinot pa ini mga tugang sa iba pang mga first aider kapag nagkakaigwa po mga tugang ni mga aksidente sa tinampo, asin iba pa po tabi na emerhensya. Kaya mabuhay po tabi kamo diyan sa Bakakay Fire Station. Sige, alas 10:37 na po mga tugang nin pagkaaga. Try tang apunan mga tugang ang linyaman po mga tugang ni 3rd District Congressman Kong Didi Cabredo. Manunungod ini mga tugang sa alat ka. Paano daw tabi mo na kayan? Alat ka makikipag-connector man kita mga tugang kay Kong Didi Cabredo. Diyan po sa 3rd District ng Albay. Isiyon ta mga tugang adita aram ta sa man ang 3rd District sa iyang nasasakupan mga tugang sa iyang nasasakupan mga tugang sa mga bigbabaha. Kada bes na igwa po ning raot ng panahon na namamatian mga tugang ang sa tuya po tabi na probinsya. Ma'am Elena Valenzuela, thank you so much for watching. And si Ma'am Lynn Bruce, and sa gabos po na nakantabay ngunit na pagka-morning, sa gabos po na nagsususi rip, thank you so much po tabi sa indo. Mag-comment po tabi, tangani na ma-acknowledge ko po tabi ang sa indong pagantabay. Yeah. Ano po, kaulayan tangon yan mga tugang ang mahigos, mga tugang matinabang na congressman po mga tugang kang 3rd District of Albay. Maisihan ta mga tugang kung ano po tabi ang presenteng sitwasyon ngunyan kang 3rd District kang Albay, lalo na ngunyan po mga tugang na may raot po tabi ning panahon. Kaya
I think dyan po sa may parte po Kampantaw and sa pagtaraid po tabi na banwaan, saro po mga tugang sa naapektaran po mga tugang, tigtutubig mga tugang kumbaga pigbabaha. And ini po mga tugang ng mga programa, ini po mga tugang ng mga apod gani, ini po mga tugang na problemang ini, aram ta, pinagtawanan na ini po mga tugang, ginibuhan na ini ng solusyon mga tugang ni Kong Didi Cabredo. Iyo, dyan po sa Tercer Distrito Kang Albay. Balikan tayo yan mga tugang. Mga commercial daw muna kita ta. Tikukupsito na. Mapilta na kita mga tugang. Makalihis po ganyan nagkakapirang hanap buhay. Madali yun sa nailing. Joey Kang Albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, oy, 10:41 in the morning, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita mga tugang sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ang ngunyan po tabi na pagka-morning, 10:41 in the morning. Kumusta po tabi? Kumusta ang satuyang mga kababayan? Bakulod ang mga pilipot niya. Maroy siya na ngayon ka ini. Maroy siya na ngayon ka Antonio. Sumay ka kupo-kupo. Nailing mo na. Nailing mo na ang mga tugang. Ang sabi digdi sa kuya, maroy siya na ngayon ka. Sumay ka kupo-kupo sa mga oras na ini. Kunda kang kupo, na uyan na ulunan. Kuhaan mo na yun na ulunan, kupuon mo na, amo na kan. Nailing mo na alat ka. Tigkukuata po mga tugang ang linya ni Garibisyon si Kong Didi. Baka pwede lamang kita mga tugang makakuha po tabi ng di po tabi na info mga tugang. Regarding po tabi duman sa presenteng sitwasyon po mga tugang, dyan po sa Banwaan po tabi kan, dyan po sa Tercer Distrito Kang Albay. Kaya makuha taman po mga tugang ang senda po tabi na presenteng sitwasyon, lalo na mga tugang sa mga pinag-aabot baga mga tugang kan baha, kada bis po na nagkakaigwan ng uuran. Saro po ang sa iyang distrito o saro po ang sa distrito of Albay na pinag-aabot mga tugang ng apod yan bakula po mga tugang
na pagbabaha. Diyan po mga tugang, update mo na kita. Diyan po mga tugang sa parte po kan Santo Domingo. Good morning sa mga taga Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. May parte po diyan na one way po ang dalan. Ini po mga tugang diyan po sa may parte kan Susuton. Pasiring po yan sa coastal areas kan Banwaan po tabi kan Santo Domingo. Dara po mga tugang kan tropical or kan tiri Christine na nagkaon sa mga tugang ng landslide. Pagkiramdam po mga tugang sa mga motorista na maaragi po dyan sa area na magluhay-luhay po din sa inyong pagmamaneo, lalo na po din sa mga konsiderado po mga tugang na peligrosong lugar. Aram tamang po baga, sabi ta na gani, kapag dumog mga tugang mahal na. Kaya difícil, doble pag-iingat po tabi mga tugang. Anyway, dyan po mga tugang sa parteng iyan kan Santo Domingo, firme man po yan. Firme man po mga tugang iyan, nagkakaigwa ning paglalandslide. Dyan po sa Banwaan, dyan sa areang iyan. Paglaog mo ng Kalayukay, Salvacion, pasiring anduman mga tugang konektado pasiring sa may mga islaman kan Makakay. Firme po iyan mga tugang pigbabaha. Firme iyan mga tugang nagkakaigwa mga tugang ning mga landslide. Kada bis nagkakaigwa mga tugang ning laot ng panahon. Ngon yan, update kita sa kasubado mga tugang. Anong nangyari dyan sa San Isidro, kan Santo Domingo mga tugang? Gari baga inaranod mga tugang so inaranod mga tugang so mga darakulan ho tubo ba yan nakatahaw sa tinampo. Sisi na ba yung kapitan dyan? Sisi ba yung kapitan kang Barangay San Isidro kan Santo Domingo? Dahil paki-paki palibasa, bihira kita dun sa Banwaan na yan. Bihira kita dun sa Banwaan na yan. Pero, nakatagpuan ta si Mayor Jun Aguas, kan Santo Domingo mga tugang. Nag-imbitar, napili na nag-imbitar mga tugang na pasyaran man sa iyang opisina. Abad, lamang pwede naman ang gan. Mayor Jun, good morning tabi, isa sa imo dyan ha. Sa Banwaan kan Santo Domingo, alam ko man na yaon man ang sa imo man na mga pigigibong mga medyos dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, pagbabantay, pagmamonitor mga tugang, kapag araw kayo ng iba po ninyo ating panahon. Si Mr. Brian Berde kan apo din MDRRM Bakakay, dapat makunik maano taman ini mataunan taman po mga tugang ning oras or mapudanta pero gali busy man sin data day man nagaling sa cellphone gari mga tugang yaon so send pag monitor mga tugang diyan sabi ta na nga ni kasubago sa interview ta mga tugang kay Chief kan BFP. Sinda po mga tugang sinda po mga tugang padago sa nagmo-monitor kan sitwasyon diyan in kaso mga tugang maglangkaw padago sa maglangkaw ang tubig po diyan pwede sir may evacuate mga tugang ini po na nagkape ng pamilya diyan po mga tugang sa Purok 1 Barangay 1 Haramida ini sa may Bakawan i-relocate mga tugang muna or idulurahon sa evacuation center tanganin na mga tugang na maiwasan mga tugang ang man na may malaso ngunyan po mga tugang naman po kadagos po ini na pag-uuran. Sige last na apulan pa si Tong Dili baka makakunik na kita out of coverage mga tugang nahiling din medyo basado mga tugang sa pigpadala sa tuyang mga litrato muli na pagkamornay talagang grabe mga tugang dakulo ng mga areas dakulo mga tugang ng mga barangay and
pigbabaha mga tugang ngunyan po tabi diyan sa Tercer Distrito kang Albay. Pero aram ta na yaon na po ang pag-aktibar mga tugang, yaon na po sa pag-aktibar mga tugang ni apod kini pag-aktibar mga tugang ni Kong Didi Cabredo na iyan po tabi iyan po mga tugang mapakarahan. Iyan po tabi mga tugang matawan ning asistensya. Today po palan kaya kang Day po mga tugang kaya na sa mga rescue vehicles na itself kay puhan mga tugang sa mga haralang kaunang mga klase po mga tugang ning haralang kaunang klase mga tugang ning lunadan or mga behikulo ang pwede sir mga tugang na gamiton sa paglikas mga tugang duman po sa nasabi ng area. Dahil mo na gayud pagkari padagos ang monitoring padagos mga tugang ang paglibot pakikipag-coordinate mga tugang ni Kong Didi Cabredo duman po mga tugang sa mga otoridad sa PDCR mga tugang na makatabang po sa inda digdi po mga tugang sa sitwasyon na ini na namamatayan po mga tugang dyan po mga tugang sa Tercer Distrito kang Albay. Si walang pagtaw na po doon ang alkalde kan Banwaan kan Bakakay at isihon taman mga tugang makikipag-kunin kita mga tugang sa importantihon ini mga tugang na maisihan ta po mga tugang ang senda po mga tugang na ginigibong preparasyon mga tugang if ever lalo na po ngunyan na may raos po kita ng panahon maisihan ta mga tugang baga po mga tugang ang senda po tabi na mga pinagigibo mga tugang na lockdown para po mga tugang sa pag-editar mga tugang sa anuman po mga tugang ng mga rimalaso aksidente mga tugang dara po kaining raot ng panahon na namamatayan mga tugang digdi po sa satuyang palibot o digdi po sa senda po tabi ng mga areas. Si Mayor John kunta man daw pag igor pa kitang oras gari busy si Mayor Michelle Villesa kan Banwaan po kan Bakakay nasabutan ka man iyan apod kini yaon sila sa monitoring mga tugang at siyempre pag-arog kining mga oras mga tugang di po pwede na yaon sila po sinda sa loob po kan sindang mga harong kan sinda po tabi ng mga opisina kinakaipuhan po tabi ninda na magluwas aramon po ninda mismo ang sitwasyon po tabi kan sindang mga constituentes at ang ng matawanan po tulos na matawanan ng asistensya anuman na problema mga tugang na senda po tabi na manunutoran lalo na po ngunyan dipisil ini po si Christine magdadara ini mga tugang ning labi-labing bulos kang oran bot sabihin labi ka peligroso labi ka delikado mga tugang duman po sa mga lugar na low-lying areas and sa mga costalis mga tugang na barangay dapat as of now ini po tabi kung kinakaipuhan na mainikas na po mga tugang urawang maliwanag pa urawang maliwanag pa mga tugang madara na po ini mga tugang sa mga evacuation center na ipinagdesignan and also calling the attention mga tugang kan mga barangay official man mga chairman mga barangay kagawan paki-monitor daw tabi kang area nindo kamo na po ang magatid-atid kamo na po ang maghiling-hiling kung iyan po tabi kinakaipuhan na kinakaipuhan na po mga tugang na ilikas ang sendo po tabi ng mga residente sa sendong mga barangay gibuho na po tabi nindo doon na po kamo maghalat pa sa executive, chief executive na iyo pa po mga tugang ang umalisa sa indo. Kasabi ito na nga sa kadakulaan mga tugang ng mga areas na sa kupaninda minsan late na po na napapasyaran ang sendong lugar. But sabihin mga tugang kayo kamo po tabi ang mga nakakaisip po mga tugang kamo po mismo ang nakakaaram kan sitwasyon po tabi sa indo po tabi ng mga lugar.
sa indong mga barangay. Dahil man po, kinakaipuhan na maghalat pa po kita kiniyo sa mga otoridad para po tabi kamo mag-decide na mag-evacuar. Kamo po tabi mismo, mag-desisyon na. Din pas atab pa po mga tugang, paito na po tabi nindo. Mag-desisyon na po tabi kamo. Dahil manggayid kamo madagitan kaan, ni Mayor, or dahil manggayid kamo kan madagitan mga tugang kapag kamo tabi, nagibo po tabi kay Siri kining lockdown. Kapag nag-ibig ka lang sa na po din, lalo na po mga tugang sa mga low-lying area, sa mga prone mga tugang sa landslide, ito po tabi na diswido. Ito po mga tugang na mga pwedesyon na mga aksidente, problema, na pwedesyon mga tugang na mangyari, in kaso po mga tugang kamo, abutan po mga tugang, ng pagbabaha, pag-landslide, paano na? Even mga tugang, so buhay mga tugang ng mga rescuer, pwede siyang mga tugang na malaag po tabi sa peligro kapag araw po kayo ni. Kaya, baka ang mangyayari kayo ni rescue, the rescuer, ang mangyayari na kayo ni mga tugang. Kaya, malalaag sa peligro sa buhay kayo mga rescuer. Sinda na ngunyan mga tugang ang rescue hold, plus kamo pa. Kaya, once again, calling the attention mga tugang kung mga barangay official, pwede siya mga tugang na makipag-connectat na po tabi ka mo sa mga concerned agency, kung dahil nindo kaya, kung dahil po tabi nindo, or kung may pangangaipo po tabi ka mo, like po tabi kan mga transport vehicle, na pwedeng lunadan kan sa indong mga residentes, mag-ibo na po ng medyo. Mag-contact na po tabi, duman sa mga, sa opisina po kang alkalde, sa Bureau of Fire, handang-handa po sila magtabang. Handang-handa po mga tugang magtabang ang Bureau of Fire Protection. Iniiran mga tugang sa mga kapulisan. Magpaabot sa na po tabi ka mo ng text message o mapudan po tabi nindo. Makipag-connectan po ka mo. Tangani po na dahil po kimangyaring ano pa man na aksidente, rimala sa mga tugang, dala po kayo ni. Dala po kayo ni mga tugang na dara-dara ni Christine mga tugang, digdi po tabi sa tuya po tabing palibot. Kaya, good morning kay Panay Jubel Galicia, masantabay po, muli na pagka-morning. Salamat sa apod kini. Salamat sa pag-like. Digdi may mga ano pa lang sa tatay. May mga nag-like man sa tuya, digdi. Okay, Sir Manimukseya. Kan, dyan po sa Banwaan kan Malinaw. Kumusta po tabi ka mo dyan? Birthday, happy birthday kay Mayor si Capos Bilaw. Ang alkaldeng Silencio Hunsana. Pero nahiling ta po mga tugang ang mga ginibuhan. Talaga naman na nahiling ta na talagang uya mga tugang ang kumbaga uya na po mga tugang ang sa iya po na mga magayon na ginibuhan mga tugang sa iya pagtukaw dyan po sa Banwaan kan Malinaw Albay. Good morning and also good morning kay Ma'am Daisy Nabia, nakaantabay man ngunyan po tabi na pagkamanay, dyan po tabi sa dyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Sa may party man kan tiwi, may nagpadara digdi sa tuya, naglangkaw na sa tubig. Dyan po mga tugang sa gas tiwi Albay. 51 minutes ago. So, pagpadang sa tuya kayo ng litrato, mga tugang na mahiling nyo daw. Dahil man mahiling ka against the light. Grabe ang paglangkaw kan tubig digdi mga tugang sa may party po tabi kang ako din First District o dyan po mga tugang sa may party po tabi dyan po sa Dakulang Salog mga tugang dyan po sa piling o naman dyan po mga tugang sa
siyudad ng Legazpi, sa Ilawod East kan Legazpi, nagpupuo naman po mga tugang na maglangkaw ang bulos po ang tubig po mga tugang. Dakula naman dakula naman ang tubig. Diyan digdi sa may parte man kang Hubilyar, pinagsasagibo na po mga tugang ang ongoing na ang pinagsasagibong preemptive evacuation diyan po mga tugang sa Banwaan kang Hubilyar. Kadakol na mga pamilya, kadakol na mga harong ang mga nalanto pa naman ngunyan mga tugang ning tubig uran dahilan kay ni mga tugang na padagos na pagbulos kan makusog na uran. Diyan po sa may parte po kan Hubilyar Albay. Sige. Send pa ini. Alat ka. Sino sa gas? Tiwi Albay, mananggado. Talagang grabe sa tubig na namatayan dyan. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Di man sa may parte kan Bakakay, padagos man ang pinagsasagibo po mga tugang na pagmamonitor pa kan mga otoridad hindi po sa presenteng sitwasyon. Presente pinaghiling dyan mga tugang ang kadagatan. Presente pinaghiling dyan mga tugang ang kadagatan kung ini po tabi ako din kinakaipuhan na po na inikas mga tugang ito po sa mga kababayan dyan po mga tugang sa Banwaan man po kan Bakakay Albay. Yan siguro dito na makakahuron si Mayor at alam ko sinda sa mga personal mga tugang na naglilibot po dyan pinaghihiling po mga tugang ang sitwasyon at ngani po na tulos even mga tugang dyan sa Mauyon dyan po sa Old Albay Igwa naman sa Mauyon lubog na po mga tugang sa tubig baha o patuhod naman sigon digdi sa post mga tugang o digdi mga tugang sa pinag tatao po sa tuyang mga pigipig sa tuya ng mga ladawan kan sa tuya po tabi ng mga pagdiriba and kan sa tuya po tabi ng mga parantabay digdi po sa tuya po tabing programa sa may ubaliw kampulang di iyo naman padagos man ang pinagigibo mga tugang sa barangay Ilinsog kan Santo Domingo ay ragasa naman ang tubig makatakot naman ang tubig kaya iyan ang pagsasabi ta po mga tugang na padagos po mga tugang na padagos po mga tugang na maging mapagmatyan kaya bawal mo nang magturog-turog pag-araw po kini lalo na po na haram nindo na ansa indo po tabi na lugar prone sa baha prone mga tugang sa landslide bawal po ang paturog-turog po sa mga oras na ini. Kinakaipuhan po din always ka pong aktibado hiling po mga tugang pag-atid-atid mga tugang ang sitwasyon kan sa indong barangay tangani ng tulos man kamo na makagahagad mga tugang ning asistensya duman sa mga otoridad na kamo po matabangan tama ini magsagibo mga tugang ng preemptive kinakaipuhan na po mga tugang magsagibo ng preemptive evacuation gibo ho na po tabi urawang atab pa urawang atab pa mga tugang tangani ng apod kini dahil na po tabi mga tugang na umabot pa po sa punto na kung kaso arin lubugo ng maray kung kaso arin mga tugang dumugo na kung kaso arin mga tugang ruminasay na saka pa na po tabi mahagad ng tabang kaya magtinir po sa loob kang harong magparatos-patos na po tabi. I remember that time mga tugang kang kami po mga tugang sa Radit pa kapag kada bes mga tugang nagkakaigwa po ng bagyo aga pa sa naping paratos nila ang mga gamit nita
ang arong ni kito mga tugang gibusan na po tabi sa light material. So anytime kapag nagkakaigwa po mga tugang, every time mga tugang na nagkakaigwa ng bagyo, raot ng panahon, tig anong minayan? Tig paratos-patos minagabos na gamit ni po mga tugang. Sundo sa ngunyan iyo manggiraray. Sundo sa ngunyan iyo man po tabi giraray ang pigigibot kini. Ini po mga tugang data po dapat pagalingawa kapag igo po ni mga arog kining panahon, arog kining sa tuyang kinampang na panahon, dapat po aktibado po kita. Ano mo baga, difícil na po. Difícil na po tabi. Ini man, ang arog po kini mga tugang na sitwasyon, ang arog po kini mga tugang na mga padagos na pagbabaha mga talaga ngayon padagos ngayon. May mga areas ngayon kita digdi tunyo na magayon sa pagkatrabaho. Ito pa lang ngayon sa luwas magayon ngayon paghilingon. Pero ngayon sa laog kang patrabahong ito maluya. Okay, ang kadabis mga tugang na nagkakaigwa ng route ng panahon. This is the time mga tugang na nabubuking taman po mga tugang sa mga patrabaho ng mga ampaw. Nahiling digdi mga tugang sundo sa ngunyan nakala ko ba una ta lamang mga tugang kay itong wala pa kita sa broadcast nakakadangog na kita kaya na iba ng mga siring po kaning mga patrabaho mga tugang sa manlain-lain po na banwaan sa mga manlain-lain po lugar po digdi sa tuyang probinsya na ampaw ngayong pagkatrabaho. Until now, yaon naman kita sa broadcast, naiiling tama ng mga tugang na pagkumpalan sa ngunya, nangyayari po tabi ini ng mga ampaw na patrabaho. Kaya, marasa pa baya mga tugang, kaya di po kita kasintuhan digdi. Sa mga arog po kini ng mga patrabaho, sundo sa ngunyan, pinagpa-practice pa naman nagigiribo pa po mga tuga. Dakulaon sa pondo, dakulaon man po mga tuga. So, ano nga po kaya? Dakulaon man mga tugang sa mga dilinsya. Kan mga nagkakapira po mga tugang. Iyan ang difícil. Kumikita sila mga tugang sa inda po na mga proyekto. Kairak po tabi sa taong bayan. Sige. Padagos kita mga tugang or po kini 6 minutos na pala. Makaskaso ng oras. 6 minutos mga tugang. Makalihis po ang 11 in the morning. Suspendido na ang trabaho. Nagpaluwas na mga tugang kasubago. Dapat pala ini ka. Okay, no? Pwede pa man. Pwede pa man niya. Nagpaluwas na mga tugang ning kasubago. Nagpaluwas na mga tugang ning suspension of work in government offices mga tugang due to tropical storm Christine. Sa pagi ini mga tugang kang PDRRMC Absimo Advisory 14-2024. Pirmado ini mga tugang ni Acting Governor and PDRRMC Chair Baby Glenda Ong Bungao. So naghahanap kay Attorney Governor Rex Lagman, nasa suspension mga tugang, suspendido mga tugang ang gobernador kang Albay. Only in the Philippines, only in the Albay. Igwa po kini makonsuelo kita digdi. Makonsuelo kita digdi mga tugang sa anyway, ini po na presenting sitwasyon mga tugang kay ini po digdi sa probinsya kang Albay. Sa lado po kang politika. Pinag-uulayan po ini mga tugang, bako sa na po digdi sa satuyang probinsya. Maski sa inka magduman mga tugang, ang pinag-uulukan ninyo mga tugang, ang probinsya ng Alba. Grabe na ngaya ang abod kini. Grabe na ngaya ang dalagan kang politika sa Alba. Kaya, kung dayta masabutan mga tugang, kung mga tugang, diba? Sabi ko na nga sa kaso po mga tugang na ini ni Atty. Rex Lagman,
dahil man po siya mga tugang digdi siguro masasuspender kung dahil man po nasisiripan. Kung sabi na nga ni mga tugang sa legal, may nailing mga tugang na probable cause. Nahilingan po mga tugang na igwaman talaga po mga tugang na nabalga. Igwaman talaga mga tugang na bagay na ginibo na ipinagkukonektar po tabi niya sa iya. Kaya no doubt, igwaman po talaga yung pagkakasabi ta na nga ni kung dahil magkikinibo siguro, dahil man po tabi ini mangyayari. Kaya siling man na po iyan kaya. Kaya ngunyan, ay nakatukaw po mga tugang na acting governor is ini po mga tugang si David Gilenda Ong Bunga. Masultihon ini si acting governor sa kira ang inagihan niyang isa yung termino mga tugang kada ko siyang tinaputan pagka board member naging vice governor and ngunyan siya na po mga tugang acting governor ng probinsya po tabi kang Albay. Kaya iyan ang mga kaganapan po mga tugang dito po sa tuyong probinsya. Kaya sabi kang iba, galing niya nagpupuuna o nagpapadagos na talaga na yan ang politikahan sa Albay. Dahilan niya kang mga siling kailing pangyayari niya dyan sa Indok. Sabi po, tabi kang iba. It's either niya ang may tagibo ngaya kayan, takot ngaya madao. Gusto ngaya wala ning kalaban at taktika ngaya gayud iya. Iyan sabi sa na iyan po mga tugang kan mga apod kini. Base iyan mga tugang sa mga nagiging pahayag man po kan mga Albayano. Taktika ngaya iyan. Galing ngaya habo ngaya ning kalaban. Pero nahiling ka man mga tugang ang mga kampo man po mga tugang kan Rosal padagos po na nagigibo ning medyo tangani na apod kini liwat na makapaggalagan mga tugang sa pagkagobernador. Pinaghiling ka mga tugang na yaon pa po mga tugang ang kagustuhan ang kamautan mga tugang kan mga Albayano na liwat na makabalik po mga tugang si Governor elect Noel Rosal. Iniwan pa po mga tugang, iyan po ang mga kaabang-abang na pinaghalat kan sa tuya po tabi ng mga kababayan dyan di po sa probinsya kang Albay. Ini po tabi na pinag-aagawa na kapag gani pinagagawan mga tugang na sukawa dyan po tabi sa Kapitolyo sa probinsya kang Albay. Good morning and happy birthday pala kay Congressman Joey Sampi Salceda. Birthday dami nagpabati digdi. Happy birthday da tabi ko. May nagpapati sa imo digdi tabi. Diyan po tabi. Happy birthday da tabi sa imo. Kundi pagalo naman rin ini si pagkakalibot na isihan pa po mga tuga. May mga nagbibirisita man duman po tabi sa iyang residensya, may mga day na mga tugang na hampan. Day na pigahampan. Tabi sihonon po mga tugang sa kakalibot. Sige. Kundi siguro so nasabutan naman na pag-arog po kayo pero pagkaaram ta po kaya kapag arog po kayo na you are running for a position po bilang sarong politiko ngayon ano man ang sa imong pinagdadalaganan pinakaipuhan mo po hampangon niya na mga sa sakuya lang ining pagati dati pag always find time na mahampang mo po mga tugang ang sa imo po na mga nagbibirisita po sa indong mga residensya. Iyan po mga tugang
Ayan po tabi. Ang mga posibleng maging butante mo po tabi. Sabi kang iba day, mangyayalagay na paniruan. Sige, 13 minutos mga tugang. Makalihis po. Alas 11 ng pagkaaga. Maluhay-luhay na po kitang mapaaram. Hindi po susukuyin ang programa ngayon na pagkaaga. Maluhay-luhay naman po kita na mababay. Na po tabi. Para mientras hindi po susukuyin ang programa. Sa liwat po, sa pangalan po, Kambilog na Pwersa, yan na Bicol na TV. Siyempre sa Panginoon po, kasama yung station manager, maestro, SNL Labuan. Sa pangalan mo po tabi, kan sa tuyong mga katuwang, digdi po sa loob kan sa tuyong programa. Siyempre po, sa pangalan po tabi ni Lugabos na padagos na nagantabay, nagpapaabot po ng pagtitiwala, digdi po sa tuyong programa, digdi po sa samuyang stasyon. Maraming thank you. Good morning kay amigong Julian Trevin Blanca Flor. Morning pa din. Diyos mo rin na pagkaaga tabi sa mo pa din. Kumusta nagyay ka tabi pa din? Kumusta din sa siyudad ng Legazpi? Pa-extrahan naman ako pa din. Kung mag-iba-iba lamang kita pa din. Amigong Julian Trevin Blanca Flor, kang Ashley Nicole Jeepney. Pa-extrahan naman ako pa din. Muya ko man lamang kan pa din. Pading Julian Trevin Blanca Flor. Diyos marahin na pagkaaga, mabuhay ka po tabi. Mabuhay ka po tabi. Lugod. Magdakol man ang sa imong pasahero. And mas dakol pa ang sa imong makataning sa inuta. Kung may kining nga hiling, may kasangkayan sa inuta. Paday, kung manitanam kay misis mo paday, na kung pasahero mo Legazpi, kaya iba mo mangyari pa tabako. Okay ba mo? Kung pasahero mo Legazpi, pasiring, hali sa tabako, pasiring sa Legazpi, kaya iba mo mangyari pa tabako. Nailing mo na pa din. Kung ganito yung nagbaba, may conductor ka na palang pa din. Good morning tayo pa din, no? Yan siyempre sa tuyong mga amigo po diyan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Kay Kapitan Nilo Barnedo Senior. Good morning, tabi. Kap, salamat sa imo na pagantabay. Hindi sa imo mga pag-iriba diyan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Sige mga tugang, malantuog na kita mga tugang. 11:16 in the morning. Oy, salamat po sa pangalan man po tabi ni Senior Fire Inspector Ray Antiga sa Bureau of Fire Protection Bakakay. Nakasabay ta po tabi Kasubago. And syempre Kasubago, pinagapudan taman po kuta na. Anding niya po ni Kong Didi Cabredo, pero nasabutan pa po mga tugang kasi ang situation po mga tugang dyan po sa Tercer Distrito ng Albay, talagang lubog na po mga tugang sa baha. May mga areas na talagang padagos mga tugang na dagaguso mga tugang kang makusog na tubig. Kaya siguro, padagos mga tugang na tinipo tabi, naghahanap ng medyos, naghagad mga tugang ng tabang sa mga otoridad na tunis po na maibakwar po tabi sa mga residentes po duman sa mga nagkapirang mga barangay, mga nagkapirang banwaan po dyan sa Tercer Distrito ng Albay. Nasabutan ta po yan. Naday po kita na pagbigyan niyan. Pero sa masunod na ilaw, yung taman giraray mga tugang, tangali lang maisihan ta kung tira po sila apektaran kaya ni po tabi na pagbabaha dyan sa Tercer Distrito ng Albay. And also, si Mayor Edson Villa sa Kanbaka, kaya di naman nakasabay, busy man po sa pag-monitor. Pero sa masunod na ilaw, gibuhon naman ang medyo sumakaulay ka po mga tugang ng alkalde para ma-update naman po kung ano po tira ang naapektaran ng po tabi din sa Banuan Kanbakakan. Good morning and ingat po kita ka boss. Mag-prepare po tabi, pakita po tabi, igwa na experiencean mga tugang na bagyo. And siguro sa pag-asa, padagos po ini mga tugang na magdadara sa tuyo ng makusog na pag-uran. Sundo po mga tugang sa daw po tabi ni Friday. Kaya let's hope and pray mga tugang na lugod matapos na po tabi ni. Siyempre mga tugang na kung po tabi ang sindong nakasabay, at yung iba ang sindong po tabi ng amigo, Tony Kinis mga tugang at your service, God bless our mind. Keep safe, Bicolandia. Iringat po kita. Bye-bye. Happy lunchtime. Mabuhay po tabi ka mga boss. Iringat po kita.
Bye-bye. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. Are you looking for LTO renewal assistance? Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning pa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang mahasanta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning pa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.